Jam bara si ari? Alun ari lai. Lamo lai ko? Jam 4 ari baru. Alhamdulillah. Eh, paja ko lalok juo nyo lai. Oi, jago lai. Lah buko urang ah. Ha, buko lu, buko lu. Yo sero nak, kalau lah buko ko. Ilang auih mak dek. Iyo. Makan lu ah. Kau makan lah. Jadi. Weh, tumben makan ketek se. Iyo, awak rencananyo abih tarawih awak pas makan ko. Ah, tu kini kama? Lalok dak? Lalok, lalok tu karajo mah. Walai. Ah, jago nunggu di pas tarawih di. Woi, woi, jago lai. Eh. Lah. Dari tarawih awak jagoan lai. Lah, tapi lah tarawih lai, abih tu awak makan-makan awak lai. Tarawih apo lai ko? Lah subuah ko mah. Hah? Serius lah? Berarti awak ndak makan malam, indak sahur? Onde mati lah lai.